Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Anṣuf a gma Ɛebdennur. Anṣuf a gma Yidir, ad s-nini anṣuf i leḥbab merra i ɣ-d-ittwalin. Nessaram ad nesɛeddi lwaḥid lewqat yelhan deg ubrid n Ṛebbi. Akka, zdat Sidi Ṛebbi, lewqat ad lhun kan, ur zmiren ad ilin akken, axaṭer mi ara d-yas yiwen ad yesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yelhan aṭas, d ayen yessefraḥen. Nessaram ad tesɛeddim s tidet yid-neɣ yiwen lawan akka ifazen. Ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ara ass-agi ad d-nemmeslay ɣef win ɛnan aqeddac ameqqran Abṛaham, aqeddac n Sidi Ṛebbi. Ad nwala amek, daɣen nwala d netta, yella am Sidna Nuḥ, acḥal yedda deg Sidi Ṛebbi, acḥal yedda, acḥal i t-iḥemmel Sidi Ṛebbi, acḥal yedda deg ubrid-is. I ɣef usaru-agi, ɣef tudert n Sidna Ibṛahim, ara d-nemmeslay ass-agi. Ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ara tmuqlem asaru-agi yid-neɣ, ad twalim acu i d-yeqqar Sidi Ṛebbi deg wawal-is, amek llan iqeddacen-agi imezwura i aɣ-d-yezwaren ɣer ddunit. Akka am Sidna Ibṛahim daɣen, meqqer umezruy-is, meqqer ccɣel i yexdem. Ah, ouais, meqqer ccɣel i yexdem aṭas, ula d Sidi Ṛebbi isemma-yas aḥbib-is, ah? Aḥbib. Siwa netta umi isemma aḥbib-is. Bab n liman. Ah, bab n liman, ah. Yettwassen mliḥ di ddunit, Abṛaham. D ayen yexdem aṭas. I nessaram ay atmaten ay yessetma, asaru-agi d ayen awen-d-yawin lfayda aṭas, ad tissinem ula ma d kunwi amek ara teddum akkagi deg ubrid n Sidi Ṛebbi, u ad tḥemmlem Sidi Ṛebbi akken i t-iḥemmel Nuḥ, akken i t-iḥemmel Abṛaham, akken i t-ḥemmlen akk atmaten yellan di tmezgida ass-a. Leḥmala n Sidi Ṛebbi yerra deg ulawen-nneɣ, yezreɛ s Ṛṛuḥ Iqedsen. Nessaram d ayen ara yettnernin di tudert-nwen, ad ken-tawi akka deg ubrid n tafat. I ad ken-ǧǧeɣ tura, wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Sidi Ṛebbi yenna-yas i Ibṛahim: Ffeɣ si tmurt-ik, eǧǧ imawlan-ik d wexxam n baba-k, truḥeḍ ɣer tmurt ara k-d-ssekneɣ. Ad d-ssufɣeɣ seg-k yiwen n lǧens d ameqqran, yerna ad k-barkeɣ. Ad rreɣ isem-ik d ameqqran, ad tiliḍ d lbaraka i wiyaḍ. Ad ttwabarken wid ara k-ibarken, ad ttwaneɛlen wid ara k-ineɛlen. I lmend-ik, ad barkeɣ leǧnas n ddunit merra. Ibṛahim yewwi tameṭṭut-is Ṣara, yedda yid-sen Luṭ, mmi-s n gma-s. Wwin yid-sen lerbaḥ-nsen akked ixeddamen-nsen. Ffɣen akken ma llan si temdint n Caran, tteddun ɣer tmurt n Kenɛan. Di lweqt-nni, Ikenɛaniyen llan zedɣen dinna. Asmi yeffeɣ Ibṛahim si temdint n Caran, yesɛa 75 iseggasen di leɛmer-is. Di zzman aqdim, uzzal yella ɛziz aṭas. Tezmer ad tenz tyelzimt sebɛa izamaren. Akka i llan ttemsewwaqen zik-nni. Lḥaǧa ttbeddilen-tt s tayeḍ. Sidi Ṛebbi iḍher-as-d i Ibṛahim, yenna-yas: Tamurt-agi ad tt-fkeɣ i dderya n dderya-k. Dɣa Ibṛahim yebna i Sidi Ṛebbi idebder iseflawen anda akken i s-d-yeḍher, yerna yedɛa ɣur-s. Mbeɛd, iɛedda ɣer wedrar tama n ccerq n Bital, anda isbedd iqiḍunen-is. Yebna daɣen dinna yiwen idebder iseflawen, yerna idɛa ɣer Sidi Ṛebbi. Syenna, Sidna Ibṛahim ikemmel abrid-is, itteddu lǧiha usamar n Falisṭin ɣer tmurt n Nagab. Yeɣli-d llaẓ di tmurt-nni, lɣaci regglen ɣer tmurt n Maṣer iwakken ad afen ayen ara ččen, ad sellken tudert-nsen. Ula d Ibṛahim d lɣaci-ines ṣubben ɣer tmurt n Maṣer iwakken ad menɛen si llaẓ. Mi wwḍen ɣer tmurt n Maṣer, walan lbaṭel i xeddmen Imaṣriyen i wid i d-yettasen si tmura nniḍen. Ttekksen-asen lerbaḥ-nsen, gellun ula s yemdanen. D acu? Kkes ifassen-ik fell-i, serreḥ-iyi, serreḥ-iyi! D acu d lbaṭel-agi? Nniɣ-ak serreḥ-iyi! Amek ara nexdem a sidi? Kkes afus-ik, ur yettaṭṭaf ara! A sidi, ɣiwel, kker ad nruḥ. Iyya, iyya. Mi qrib ad yekcem ɣer tmurt n Maṣer, yenna Ibṛahim i tmeṭṭut-is Ṣara. Sel-iyi-d a Ṣara, azekka nekcem ɣer tmurt n Maṣer. Kemm d tameṭṭut icebḥen, ugadeɣ mi ara kem-walin Imaṣriyen, ad s-inin d tameṭṭut-is, dɣa nekk ad iyi-nɣen, ma d kemmini ad kem-ǧǧen. Ihi a Ṣara, in-asen d weltma i telliḍ, iwakken ad iyi-ḥasnen, ad iyi-xedmen lxir ɣef wudem-im, yernu ur iyi-neqqen ara. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, am wakken i wen-d-nniɣ, ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Nessaram belli iɛǧeb-awen usaru-agi ɣef win ɛnan tudert n Sidna Ibṛahim, nwala amek yedda, amek tella tikli-ines, amek i as-d-yessawel Sidi Ṛebbi i wakken ara yeddu zdat-s. Ihi, ass-agi, ihi, Ɛebd Nur, ad nemmeslay ɣef uqeddac-agi n Sidi Ṛebbi, yettwassen aṭas ɣef wudem n lqaɛa, Sidna Ibṛahim. Yettwassen mačči kan di tlemmast imasiḥiyen, ulamma di tmurt-nneɣ nessen amek i heddren fell-as, Sidna Ibṛahim yettwassen akkagi. Lameɛna tin n ṣṣeḥ, zemreɣ ad d-iniɣ ssnen-t ur t-ssinen ara. Ma d-heddren ɣef Sidna Ibṛahim, beddlen-as kra ɣef wayen yeɛnan ayen, amek i yella usiwel i as-d-yessawel Sidi Ṛebbi, d wayen ikemmel, yeɛni, di tudert-is. Dagi, ini-k, Sidi Ṛebbi yenna i Abṛaham: "Ffeɣ si tmurt-ik, eǧǧ widak-ik d wexxam n baba-k, truḥeḍ ɣer tmurt ara k-d-ssekneɣ." Ataya wamek, yeɛni, i as-d-yessawel Sidi Ṛebbi, d ayen yessewhamen. Xaṭer yella Sidna Ibṛahim yella deg yiwet twacult, zemreɣ ad d-iniɣ, ur llin ara, yeɛni, merra deg ubrid n Ṛebbi, xeddmen tiɛencurin, baba-s ixeddem tiɛencurin akkagi, amek s-neqqar, les statuettes akkagi. Xeddmen akk ucriken i Ṛebbi. Ih. Dɣa, ataya Sidi Ṛebbi yeẓra-d aqcic-agi, yeẓra-d Sidna Ibṛahim di tlemmast-agi, n twacult, di lǧil i deg yettɛic, yessawel-as-d, yenna-yas: "Ffeɣ." Yenna-yas: "Ffeɣ si tmurt-ik, eǧǧ widak-ik d wexxam n baba-k. Truḥeḍ ɣer tmurt ara k-d-sekneɣ, ur yeẓri anda i iteddu." Yenna-yas: "Ffeɣ. Ffeɣ di twacult-ik, anda telliḍ, truḥeḍ ɣer tmurt ara k-d-" Dagi daɣen zemreɣ ad d-iniɣ, dagi tban-d liman yesɛa Ibrahim. Amek ad k-d-yini yiwen, ruḥ kan, ad ak-d-ssekneɣ deg ubrid akka. Ur ẓriɣ ansa ad tekkeḍ ssa neɣ ssa, ini-as ruḥ, umbeɛd ad k-d-ssekneɣ tamurt anda, ad k-d-ssekneɣ tamurt anda ara k-awiɣ. D ṣṣeḥ liman yesɛa uḥbib Ṛebbi Ibrahim, Ṛebbi s yiman-is yefka-d cchada ɣef liman-is meqqren. D ṣṣeḥ. Wala daɣen tuffɣa i s-yenna, ad teffɣeḍ di tmurt n baba-k d yemma-k, ad teǧǧeḍ kullec, yettsemma yefka-aɣ-d ttebcira i nekni. Sidi Ṛebbi iwala-t d argaz yesɛan liman di Sidi Ṛebbi, yebɣa ad t-id-yejbed di tlemmast-nni, ad t-id-yessufeɣ. Akka. K-id-ijebbed mazal ɣer wass-a, ass-agi wissen ma aṭas i yebɣan ad d-slen i Sidna Ɛisa, ad ten-id-yekkes di tlemmast i yellan. S ṣṣeḥ, ijbed-iten-id di tlemmast i yellan. Tusma nekni anda i nella uqbel ad nissin Sidna Ɛisa, nella di ṭṭlam, nella deg yir iberdan. Ijbed-aɣ-d, yessukkes-aɣ-d si tlemmast-nni, yeger-aɣ-d ɣer tafat-is. Yeger-aɣ-d ɣer tafat-is. Nella d aklan n ddnub, yerra-yaɣ d arraw n Sidi Ṛebbi. Nella di liḥala n ṭṭlam akkagi, d iqeddacen nxeddem ɛcayrinat, yessekcem-aɣ-d ɣer tafat-is. Di ṭṭlam-nni deg nella, yeger-aɣ-d ɣer tafat-is. D wagi tura aḥbib Ṛebbi Ibrahim, ur yessin ara anida truḥeḍ. Yuɣ awal i Sidi Ṛebbi s liman yumen. Kker ad truḥeḍ, ini-as ffeɣ, ini-as truḥeḍ. Truḥeḍ anda ara k-iniɣ. Ini-as ad k-rreɣ d lǧens ameqqran. Ini-as ad k-barkeɣ, ad rreɣ isem-ik d ameqqran, ad tuɣaleḍ d lɛinṣer n lbaraka. Ad barkeɣ, ini-as, ḥess dagi di sitna. Ini-as ad barkeɣ wid ara k-ibarken, u ad neɛleɣ wid ara k-ineɛlen. D ayen yesɛa lqima tameqqrant dagi. Yesɛa lqima ɣur Sidi Ṛebbi, twalaḍ, yeɛni, amek yesɛa azal ɣur Sidi Ṛebbi. Yesɛa. Ilmend n liman i yesɛa. Yuɣ awal. Ini-as ad k-rreɣ d lǧens ameqqran. Ini-as ad k-rreɣ d lǧens ameqqran. Ini-as ad tuɣaleḍ, ini-as ad rreɣ isem-ik d ameqqran, ad tuɣaleḍ d lɛinṣer n lbaraka. Tusemma s yis-k ara ttwabarken waṭas n yimdanen. Tusemma waṭas n yigduden ad ttwabarken ɣef ddemma n yisem-ik. Nwala dagi acḥal i s-yefka lqima, acḥal i t-iɛuz, i t-iɛuz akkagi. Nik Abraham iruḥ yexdem ayen i as-d-yenna Sidi Ṛebbi. Yesɛa di leɛmer-is 75 iseggasen. Yedda yid-s Luṭ ayaw-is. Yewwi yid-s ayen akk yesɛa. Dagi daɣen 75 iseggasen di leɛmer-is. Ẓriɣ ara temken ad d-yas d ilemẓi akka yiwen, yezmer ad as-yini 75 deg leɛmer-is. 75 sna netta yebna lḥayat-is di tmurt-nni. Tura yenna-as ad teǧǧeḍ kullec. Ad yeǧǧ kullec. Ayen akk. Voilà. Dagi yenna-d, yewwi ayaw-is Luṭ yid-s. Yewwi-t, yedda akken yid-s, Luṭ ur yeẓri anda i iteddu. Yettkel ɣef Ibrahim, yeẓra d acu i ixeddem, dɣa yekker, refden akk ayen sɛan, ṭṭfen abrid, ur ẓrin anda ara ruḥen. Acu n tmurt anda ad ten-yawi Sidi Ṛebbi. Ɣer wanda yebɣa Ṛebbi. Dagi, s liman, lɛebd yesɛan taflest akka deg Sidi Ṛebbi, ur yesɛi d acu ara yagad. Win as-yennan anda akka tettedduḍ a Ibrahim, ad as-yini ɣer wanda yebɣa Ṛebbi. D akken i yeẓra. Ini-ak Abraham inuda-d akk tamurt n Kenɛan, alammi yelḥeq ɣer umkan-nni imi qqaren Sicem. Aha, Sicem. Ini-as dinna, ɣer tasaft-nni n Muri, Ikenɛiyen llan zedɣen din, i llan zedɣen tamurt-agi. Ikenɛiyen, Kenɛan-agi. Kenɛan-agi. Dagi, nwala amek iteddu, zemreɣ ad d-iniɣ, seg umkan ɣer wayeḍ. Ibrahim, aṭas i yesɛeddan lweqt. Atan isbedd iqiḍen-is dagi, atan iɛawed ar dagi, ddu, ternuḍ lmal, imeksawen yid-sen akkenni, teddun seg umkan ɣer wayeḍ. Ur yenni ara akka Ibrahim, s-yini waqila, si yuɣen akka, amek i teddu akka. Xaṭi, yesɛa liman-is, liman deg wul-is, Ṛebbi i s-d-yessawlen, yeẓra belli yessen d acu ixeddem. Yeẓra ur as-d-yessawel ara mebla lmeɛna. Ini-as ad k-awiɣ ɣer tmurt, akkagi anda ara d-sekneɣ tamurt anda k-bɣiɣ ad tiliḍ, yekker fell-as iruḥ. Attaya teflest, yeɛni yebɣa ad tt-nesɛu ass-agi, Sidna Ɛisa, ad namen s win i d-yeqqar liman, yenna-ak, mačči akka ma ẓriɣ wagi, lkas-agi dagi, wagi yeḥwaǧ ara ad sɛa akka kra n laman. Ur yettwali, axaṭer yettwali, yettwali. Dagi, atan netta, s liman-nni, zemreɣ ad d-iniɣ yettwali ɣef lebɛid ayen i as-d-ihegga Sidi Ṛebbi ad s-t-id-yefk. S liman-nni yezmer. Nekni daɣen ass-agi nezmer ad d-iniɣ s teflest-nneɣ neẓra acu n lxir i aɣ-ihegga Sidna Ɛisa deg igenni, di ddewla-s, di tgelda-ines. Numen belli ad d-yas wass i deg ara nemlil yid-s udem ɣer wudem. Lferḥ-nneɣ ass-nni ad yennekmal. Zemreɣ ad d-iniɣ ad yili d ameqqran aṭas lferḥ-nneɣ. Ula ass-a di ddunit, ula ass-a di ddunit, yessawal-ad ad nekcem ɣer ubrid, ad neffeɣ deg wanda nella. Ad nekcem ɣer ubrid-is, ad t-netbeɛ. I dagi ini-as, Ameɣlal iban-as-d i Abṛaham, ini-as: "Ad k-fkeɣ tamurt-agi i kečč d taguri-inek, i dderya-k." Ataya wemkan anda yebna aɛalṭar Ibṛahim, iqeddem iseflan i Sidi Ṛebbi, ini-as i s-d-isawlen. Atan tura dagi, ad nejbed lbal n leḥbab merra i d-ittwalin tadwilt-agi. Muqel kan, lweqt n Nnbi Nuḥ, Ṛebbi yessenger kullec i lmend n ddnub. Akka. Lxelq n ddunit yenger merra. Qqimen siwa tmanya medden, kullec yenger, snegren-t waman, siwa ddnub, ddnub ur yenger ara, yeqqim-d. Mazal ddnub-nni. Nnbi Nuḥ asmi d-yeffeɣ di lbabur, yebna aɛalṭar, yefka asfel i Sidi Ṛebbi. Akka. Dagi aḥbib Ṛebbi Ibṛahim mazal yeẓra lecɣal-agi belli ddnub mazal-it ur yemmut ara, axaṭer ddnub siwa Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lebḥur ur zmiren ad ssirden, flen-d lebḥur ɣef ddunit kamel. Ur ssarden ara ddnub n ddunit. Akka. Siwa idammen n Sidna Ɛisa i izemren ad ssirden ddnub. Akka, ulac. Ttebcira merra ad yefka Sidi Ṛebbi dagi, deg ḥbib-nni yextar, di lanbiya, ɣef akka merra ay tettmeslay. Ddnub d wa i d aɣbel n Sidi Ṛebbi. Akka, ṣṣeḥ. Dagi nwala Sidna Ibṛahim, yenna-ak iṛuḥ sina alammi yewweḍ ɣer udrar yellan tama n ccerq n Bitel. Yebna daɣen dinna aɛalṭar i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, dɣa yendeh s yisem-is. S yisem-is. Dagi nwala acḥal ireṣṣa tudert-is ɣef usiwel i as-d-yefka Sidi Ṛebbi, yessawel-as-d, yettkel fell-as. Balak tzemreḍ ad tessefhmeḍ acu lmeɛna n uɛalṭar-agi? Aɛalṭar-agi yettusemma d yiwen udekkan akka ibennun akkagi, s udɣaɣ. Ɣef yettqeddim s idɣaɣen, yettusemma ɣef yettqeddim iseflan-ines, timezliwt yezla, yettqeddim i Sidi Ṛebbi. Yettusemma ibudd ayenni, yebɣa ad iqeddem ayagi i Sidi Ṛebbi-ines. Axaṭer yeẓra fell-as i fi yettkel, yeẓra d netta i as-d-yessawlen, yeẓra belli tudert-is f yisem-is i tebna. D ayen daɣen i d-yesmektayen iseflawen-agi, asfel, mebla asfel ulac leslak. D ayen i ɣ-d-yesmektayen ɣef usfel yettunefken Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka deg zik, asfel-agi yella, yella. Yella, yella, d ṣṣeḥ. Mebla asfel ulac leslak. D ṣṣeḥ. Yesmektay-d izimer Ṛebbi, am akken yeqqar wawal-is, yettunefken. D ṣṣeḥ. Abṛaham yettawi-t seg umkan ɣer wayeḍ-nni, atan iruḥ seg umkan ɣer wayeḍ-nni, ini-k yeɣli-d laẓ d ameqqran di tmurt, yekker Abṛaham iruḥ, iṣubb ɣer tmurt n Maṣer. Din isewhamen dagi, Abṛaham amek ara yesɛedda liḥala-agi-ines, yessawel-as-d Sidi Ṛebbi. Ini-as ad k-awiɣ ɣer tmurt ara k-d-sekneɣ mbeɛd. Tura atan yeɣli-d laẓ, yettwaṭṭef laẓ. Lɣaci regglen akk, mkul wa d-islan kan yella lqut, ad tafeḍ ttazzalen ar din. Ahat yesla ula d netta, akka s-yini llan yirden deg Maṣer. Iruḥ akkenni, neɣ weltma-tneɣ deg Cter. Dagi mazal, ayen isewhamen dagi, nekki Ɛebd Nur, dagi, ur s-yenni ara ad uɣaleɣ ar uxxam n baba. Ala. Atan laẓ-agi, s-yini nekk ad ruḥeɣ kan ad uɣaleɣ, ansi d-kkiɣ i tura, anda i tedduɣ akka. Xaṭi-k, ikemmel abrid-is, yeẓra belli yezmer ad yaf di Maṣer akkagi, iruḥ ar Maṣer. Yewweḍ ar Maṣer, nwala daɣen di Maṣer amek Sidi Ṛebbi ur t-iǧǧi ara dinna. Xaṭer lweɛd n Sidi Ṛebbi, lemɛahda yexdem i Abṛaham, ur yezmir ara ad teqqim ur tettwakemmal ara. Ilaq ad yekcem ɣer tmurt i s-iweɛɛed ad s-tt-id-yefk i netta akked dderya-ines. Ur yezmir ara di leɛmert ur ixuṣṣ i wawal-is Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa ayen ad d-yini, yettkemmil-it di lweqt-is, di leɛmert ur ixuṣṣ. Ini-d dagi, ini-as Ameɣlal yewwet-d, tsemma asmi iruḥen, zemreɣ ad d-iniɣ, as-kksen tameṭṭut-is Ṣara di tmurt n Maṣer-agi. Dɣa ini-d, xaṭer di tazwara, am akken Ibrahim, am akken yeffer ur yebɣa ad as-yini d acu-yas-tt Ṣara, xaṭer Ṣara-agi tecbeḥ, tezyen, lukan ad tt-id-ẓren belli d tameṭṭut-is zemren ad t-nɣen. Dɣa yeffer akkenni, tazwara, yenna maḍi d weltma. Iwakken ur t-neqqen ara akkagi. Dɣa Ferɛun d izemren-nni, am akken bɣan, imi d weltma-s, fkan-as-d lweɛdi, fkan-as-d akk taynat, iwakken ara tesɛun, tusma ad zewǧen d weltma-s ɣur-sen. D acu i yeḍran dagi? Yenna-d Sidi Ṛebbi i d-yegren iman-is s yiman-is. Yenna-d Sidi Ṛebbi yewwet-d Ferɛun d wexxam-is s lmuṣibat timeqqranin ɣef ddemma n Ṣara. Ddemma n Ṣara. Dagi Ferɛun yessawel i Abṛaham, yenna-yas: "D acu txedmeḍ akka? Acuɣer i d-tenniḍ, ur d-tenniḍ ara d tameṭṭut-ik?" Dagi nwala ɣas ma yella Abṛaham yugad akka ɣef tudert-is, yeffer, lameɛna dagi nwala amek Sidi Ṛebbi i d-iger iman-is, idfeɛ ɣef Ibṛahim, ur t-yeǧǧi ara di ccedda neɣ di ddel akka, di leḥris, di Maṣer. Dagi ɣas amdan, tusemma, yezmer ad yeɣleḍ akka di kra, di leḥsab-is, Ṛebbi, ma yella amdan yettkel ɣef Sidna Ɛisa, ur t-yettaǧǧa ara, ur t-yettaǧǧa ara di ddel neɣ di leḥris. Ihi dagi nwala amek i d-yewwet s lmuṣiba timeqqranin Ferɛun, iruḥen nwan ad awin afus-nsen ɣef Ṣara, yellan d tameṭṭut n Ibṛahim, aqeddac n Sidi Ṛebbi. Ur iqebbel ara i lbaṭel-agi ad yeḍru. Ulamma Ibṛahim, tin n ṣṣeḥ, yeffer akkagi iman-is, yerna d ṣṣeḥ, mi ara ixemmem yiwen. Ibṛahim, am wakken i sen-yenna d tameṭṭut-iw, tili zemren ad t-nɣen, zemren ad t-nɣen Imaṣriyen. Lameɛna tin, mi ara ixemmem yiwen ɣer win i d-iqqar Sidi Ṛebbi, ar wawal-is, amdan ur ilaq ara ad iruḥ ad iɛiwen iman-is s yiman-is, ilaq ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Ilaq ad yettkel. Zemreɣ ad d-iniɣ, mukan, yeɛni, mi ara ixemmem yiwen. Atan ɣas ma yenna-yasen d tameṭṭut-iw, nekk umneɣ belli Ṛebbi ur ten-yettaǧǧa ara ad awin afus-is. Yettaǧǧa ara. Ur ten-yettaǧǧa ara. Nekk zemreɣ ad iniɣ dagi yiwen wawal, aḥbib Ṛebbi Ibṛahim, liman i yesɛa yeǧhed di Ṛebbi, d Ṛebbi yefka-d ccahada ɣef liman-is iṣeḥḥa. Ih, d ṣṣeḥ. Nekk zemreɣ ad iniɣ dagi, d ttebcira i aɣ-d-yefka, yessken-aɣ-d d acu iḍerrun di tmurt-agi n Maṣer. Acu n ṭṭbiɛa i sɛan. D ṣṣeḥ. Ṭṭbiɛa-nsen tekksen tilawin n yergazen. Ikcef-d, yettsemma, ikcef-d lamer-agi n ṭṭbiɛat-agi i sɛan dagi di tmurt n Maṣer. Akka i xeddmen di tmurt n Maṣer. Teḍra akka, dɣa dinna, mi Sidi Ṛebbi nwala amek i d-iger afus. Iger-d afus-is. Ulac wi izemren ad yetɛeddi ɣef lḥerma n win yellan d axdim-is. D ṣṣeḥ, wa. Ass-agi d ttebcira i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi. I wid akk i d-yettwalin tidwilin-agi neɣ am tagi, ad ilin d ixdimen n Sidi Ṛebbi, ad tteklen fell-as, ulac wara iɛeddin ɣef lḥerma-nsen, mebla ma iger-d afus Sidi Ṛebbi. Akken tebɣu, d leɛwayed n ddunit, diri-tent. Ma nenna-d leɛwayed yellan lweqt-nni di Maṣer diri-tent, tid yellan di kul tamurt ass-a, d tawaɣit tameqqrant. Meɛna Sidi Ṛebbi, ili tixer kan ad tili d axdim-is, am ḥbib Ṛebbi Ibṛahim, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is fell-ak. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D afus n leslak. Amin, amin. Nekni ass-a nefhem afus n leslak, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa i aɣ-d-ifka. D ṣṣeḥ, d Lmasiḥ i d afus n leslak. Nettkel ad aɣ-d-yejbed di tlemmast-agi nella ɣer tmurt. Nezmer ad nini nekkni tamurt igenwan. Ilaq ad nili di tidet, deg ubrid n tafat, ur ilaq ara netteffer iman-nneɣ d acu. Ass-agi, aṭas i yellan ttamnen, ad tafeḍ tteffaren iman-nsen akkagi. Xaṭer lɛebd, mi ara itub, mi ara d-tfeǧǧeǧ tafat n Lmasiḥ fell-as, amek awal yessefhem-aɣ-d di Lenǧil, yenna-yak ur nezmir ara ad necɛel akkagi lmeṣbaḥ, ad t-negrar ddaw tekwat, neɣ ad t-nɣum s kra akkagi. Mačči akken. Srusin-ten d aɛlay akka, i wakken ad d-inewwer, i wakken ad d-tfeǧǧeǧ, ad walin tafat. Akka daɣen, amasiḥi, win yufan tafat n Lmasiḥ akkagi, yettwaselken, ituben, yufa leɛfu n ddnubat-is. Amek ad yejmeɛ ayagi i yiman-is? Ad yidir s tuffra? Non. Ur ilaq ara ad, ass-agi, ḥettben lɣaci. Zemreɣ ad d-iniɣ akka, dagi, am Abṛaham. Dagi nwala yugad ɣef tudert-is. Yenna, ma yella nniɣ-asen d tameṭṭut-iw, ad yi-nɣen. Leḥsab n wemdan akkagi, iɣelleḍ. Leḥsab n wemdan. Leḥsab n wemdan. Yettu belli Sidi Ṛebbi yessawel-as-d, yerna yefka-yas lemɛahda, iɛuhed-it, yenna-yas ad k-fkeɣ tamurt, yenna-yas i kečči i dderya-k. Amek ad yeɣleḍ Sidi Ṛebbi? Ur iɣelleḍ ara, ur iɣelleḍ ara, ur iɣelleḍ ara Sidi Ṛebbi. Ula d dagi, yeɛni, ma nwali, ulama d imeqqranen-agi n liman i aɣ-d-izwaren di ddunit, tiswiɛin akkagi, sɛeddayen di teswiɛt n leḥris. Ttaggaden ɣef tudert-nsen, zemreɣ ad d-iniɣ ama d Musa, ama d Ilyas, ama d, ɛeddan di teswiɛin yuɛren aṭas di tudert-nsen. Uɣalen armi ugaden, ɛerḍen iman-nsen amek ara sellken iman-nsen s yiman-nsen, i deg ara ttrajun leslak n Sidi Ṛebbi. Ihi, amek i d-neqqar, awal n Sidi Ṛebbi yella-d dagi wakken ad t-nelmed nekni ass-a. Ad t-nelmed nekni. Ad nissin amek ilaq ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Xaṭer awal n Ṛebbi, acu yeqqar, wagi yura deg wawal n Ṛebbi, yeqqar-ak ayen yeḍran yid-sen, c'est-à-dire ayen yeḍran d lanbiya iqedsen imezwura, d iḥbiben n Ṛebbi, d ixdimen-is akka, am Ibrahim, Musa, ayen akk yeḍran yid-sen, yettunefk-d i wakken ad aɣ-yili d leqraya. Akka, i wakken ad t-nelmed ass-agi, ad nissin, akken ur nɣelli ara di lɣelṭa-nni. Akken ur nɣelli ara di lɣelṭa-nni, ssken-aɣ-d lɣelṭa-agi, amek i tettili, am tagi, i wakken nekni mačči ad nini muqel kan amek iɣelṭ netta, ala. Muqel amek nɣelṭ nekni, ha? Muqel amek nettagad nekni ur nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, wa. Ur nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, muqel amek iḍerru yid-s. Voilà. Ad yergagi. Ad yergagi, d ṣṣeḥ. Di teswiɛt n ccedda. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Meɛna dayem Sidi Ṛebbi yeggar-d afus n leslak i wid yellan d ixdimen-is. Iwala amek i d-isellek daɣen aqeddac-is dagi Ibrahim, yenna-yak Ferɛun yefka lamer i widak-is akken ara ǧǧen ad iruḥ Abṛaham s tmeṭṭut-is d wayen akk yesɛa. Ah oui. Tusemma, zemreɣ ad d-iniɣ dagi, Ferɛun am akken ikcem-it yiwen lxuf d ameqqran. Wala, yuɣal d netta i yekcem lxuf tura. Ugaden akk s widak-is, mara akka ttergigin ɣur-s, netta ammer ad yeqqim dinna, lmuṣibat ur keffunt ara ɣef iqerray-nsen. Am akken nnan-as, ruḥ beɛd fell-aɣ. Ruḥ. Axaṭer acuɣer? Sidi Ṛebbi i d-igren afus-is s yiman-is. Ataya, yeɛni, ayagi amek i d-nenna, ayen yuran dagi ad yili d leqraya, ad nelmed, ad neḥfeḍ akkagi ula ma d nekni, amek ara nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ur nesɛi d acu ara nagad, am wid-nneɣ i yettagaden akka, ad d-sbinen iman-nsen d imasiḥiyen i llan ass-a, neɣ akka, ur ilaq ara. Ilaq ad tteklen ɣef Sidi Ṛebbi, ad tteklen ɣef Sidna Ɛisa i asen-d-yessawlen, isebblen tudert-is fell-asen, ur ilaq ara neffer, ad yeffer yiwen iman-is d acu yella. Nesɛa inigi amasiḥi, yella d inigi n Sidna Ɛisa, inigi d acu d lxedma-is, ad yerr cchada ɣef wayen yeẓra, ɣef leḥmala n Sidi Ṛebbi, ɣef leslak-is, ɣef tudert-is tajdidt, ataya wayen yettraǧu si mkul yiwen deg-neɣ. Ad k-d-iniɣ tanemmirt a gma Ɛebdennur ɣef wayen i d-nenna ass-agi, ɣef leqraya, uselmed i d-nesselmed ass-agi, ɣef wayen ɛnan tudert n Abṛaham. Nessaram atmaten d tiyessetmatin d ayen i asen-d-yewwin ad issinen akteṛ, ahat nɛawen-iken i wakken ad tissinem wala ma d kunwi amek ara tetteklem, amek ilaq ur tetteffarem ara iman-nwen, lameɛna ad tilim di tafat n Sidna Ɛisa. Ad k-d-iniɣ tanemmirt a gma Ɛebdennur ɣef uɛawen-agi. Ad nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi i aɣ-iɛawnen. Nini tanemmirt i watmaten d tiyessetmatin i d-yettmuqulen tidwilin-agi, umezruy n talsa. Yeqqim-iyi-d kan ad wen-d-iniɣ, ma yella kra i tuḥwaǧem, neɣ yella kra n usteqsi i tesɛam, tzemrem ad ɣ-d-tarum, neɣ ad tilifunim, neɣ tzemrem ad testeqsim atmaten d tiyessetmatin yellan di lǧiran-nwen, di tudrin neɣ d temdinin-nwen. Aṭas i yellan, nḥemmed Ṛebbi, u neckeṛ ass-agi, aṭas n tmezgida i yellan di tmurt-nneɣ, lbaraka tameqqrant n Sidi Ṛebbi ass-agi, tafat-is attan tettfeǧǧiǧ di tmura, di tmurt-nneɣ. Ihi, ay atmaten, qqimeɣ-d kan i wakken ad wen-nini, lbaraka d leɛnaya n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen, ɣef twaculin-nwen. Ihi, ḥerzet awal n Sidi Ṛebbi, d wayen i d-iweɛɛed deg wawal-is, lemɛahda n Sidi Ṛebbi, ḥerzet-tt, ad twalim ma yella ur ikemmel ara lberhan-agi di tudert-nwen. Amin. Amin.